Ok kevai kachesor alam kesoluk sodak apor ahut puthot KAWJF atum Diphu Police Station along lamhoi alo kipipon. Kedamtang Vosik achiklo niphai pho arni KAWJF atum bangphli ok kevai kachesor atum aphan ingsaidet pen puthot arni mate Vosik achiklo niphai throk arni lamki kepho abangphi atum KAWJF amaiphi Violet Beypi lapen ari asangho atum aphan Diphu Police Station along lamhoi piponlo. Lamki kepho abangphi atum lamhoi kipi ateng pen raikom asaikhi atum case kapaponpon lake case number 3724 under section 341, 342, 325, 352, 294, 354, 355, 509, 34 IPC ateng pen pabonponlo. Laso ajok niphai throksi arni KAWJF Bokajan District Committee President Milika Kropi, Dokmoka Branch Committee amaiphi Nilimai Terangpi, Langhin Branch bidisar Rebecca Singnarpi, Bokajan District Committee klembangphi K Ronghangpi atum ok kevai kachesor atum pura bangpho abangphi aphan Vosik achiklo niphai throksi arni Diphu Police Station along lamhoi alo kipipon. Birta tokbom apor ahut anke KAWJF atum ahin pen kipipon alamhoi alo ke register ponpelang pusi birta ripdunlong. Tangte non labangso alamki aphuthak raikom asaikhi atum kopi akangsaisi pijima lake mo aporsi ethanpo. News Desk Report, TK News. Nanglitum pini dak thana along kevang lo, kopi pusi kevang lo? Lalo, nelitum ke ning kejangje ong, ning keduk ongsi nelitum pini kevang. Athe nelitum arnisi tarik pho arni Karbi Anglong angkang arlo lapu-an so-arlo atum aphuthak ta Karbi nimsopimar atumsi lapuson kacheplang katangna alanglitum methang methang a-ok avi chejor pen ansi non nimsopimar akibi atum aphan sitame japon la. Anchot ta kalilang, alangtum choklemvek, alangtum klemveklo pu methang angho pen nangkebar tangdet sitame nelitum aphansi, nelitum baideo aphan akoi pi pen pini alangliphan kepasung. Labang ke nelitum ning dukpik. Apotsi nelitum ladak Diphu thana along sitame nelitum nangchingrum nangkoksi labangso alo nelitum ta complain alo kepiji aphansi ladak vanglo. Nelitum abaideo amen ke Karbi Anglong Women Justice Forum, Violet Beypi. Labang ke nelitum Central Committee abaideo lo. Nanglitum FIR kopi ba pi lo? Pi-etlo. Nangdeng-etlo, SP sir si nelitum aphan labangso FIR copy abang ke nangdengdunlo. Polisi pen nangkipon. Jasemet abang ke kenep abang ke mepiklo pusi pu. Tebonsitame alangtum aphan punishment lapen judgment kipi abang ke song atum abang ke aron ave pusi pu, lasi laso athak pusi. Lake nelitum ning dukpik, nening jangjepik apotsi ne ilitum ta Karbi a-society along ta do mati di. Lapuson ok langno kachoklem atum, alangtum klem parpik apotsi nelitum ahok, nelitum ke nanglitum social media kadokave sitame nangthek-on longlo. Apotsi nelitum ke ahok alanglitum aphan kapatherak pu achui jengjeng ni nelitum rot petpet dolo. Lapen akecheng ardep pratprat dolo. Sitame nelitum nopak pen-e, ku pen-e, chinjor pen-e, nelitum thangta alangtum aphan pupe mati. La anchot ta kalilang, alangtum aphan la-an adai kethe keklem. Alanglitum ko-an adai kethe keklem sitame nelitum abaideo ke alanglitum aphan ning keme pensi atumi kedam alam ke atumi alam lo, chu ne menchi lo pule chipunon. Ningve pen abang ke nangtum kai ateng kai amang dora, nemahang kethek thumi lo pule nangtum chematha non, muso atum nangtum hem dam pemenon pu la-an akanghon ta alanglitum abang chichini damdesi ako non abang ke parlin thuphak. Nelitum abaideo aphan abangsi alanglitum ning sorong. Alanglitum aphan pilo nelitum ta thekthedetji ma. Nelitum ta ning jangje ke. Alanglitum aphan sita bihek amumar, alangtum arta avelang pu pusi mesen meraprap nang, emethang Karbi akhei pu kachinghon pen ajoksi meraprap nang pusi nelitum ta alanglitum aphan kipu ke. Pupe asonte arni ke-ong pensi lahai osomar abang ke nelitum ta viji aling sitame inut hiyan pu chematha. Pulo tangte nelitum ta vidhek det tahai, sitame nelitum vive, alangtum aphan kam keme, lam keme si kejapon. Anta kalilangsi pini abang ke ako netum aphansi nangkepasung thu. Lason aron kelangno kachoklem atum abang aphan ke ako Karbi akethe keding atum sitame komane ke support dun do pusi nelitum ahin pen jongdam. Alanglitum aphan lapu-an support abang ave, lapu-an bidi sore pipe pu asonte alanglitum ke alangtum a-ok adevi kachejor ke nahok ansi alanglitum ning chiduksi mesen a-ot, mesen adur dosi api apo kai ateng kai amang chedodamji pusi netum ahin pen ke jongpot labang ke. Support pu komat sita support ma pu nanglitum? Lalo than ingtungduklo, mate than longlo ke arnisi social media along seta paklanglo ke bang ko-anlo ne amen ke sopinso atum amen klangdetlo. Lasi amen keklangklelang dolang atumsi lapuson angthek kipi pusi nelitum kejongdamlo. Athe alangtum jongsi nelitum aphan laso asong paben nang, so-arlo asong atum abangke paphere nang. Netum jongsi latum aphan abidi sore pipo lapuson FIR pidamnon lason pen akoi pira alangtum aphan therlo pulote hala keklangkle, amen keklangkle, aphoto ketar tangte detji atum aphan sitame alangtum ta kachephere pensi laso abidi sore ke kepidun pusi netum ahin pen ke kejong. Dak Karbi Anglong along arleng kethe atum amen ta keklang angreng thetan nangwan ahok. Labangke ahok alam, nelitum ahin pen non amat kejongdamde. Sitame penang an amen keklang ke arnisi kadokave a-Karbi Anglong arat sitame theklong. Apotsi hoito chokdet tahai, chekengdet tahai mene, alangtum lahai kachephere pusi nelitum non mohet jong ta neli pulo mati. Lahai kachephere pusi alangtum ke labangke non laso osomar chichi chacha atum aphan abangke bidi sore kepidunsi laso FIR abangke netum abaideo aphan kepasungji aphansi keklem pusi netum ahin pen kejongdam nangkoklo labangke. Raikom asaikhi atum non pi anam. Lalo raikom asaikhi atum sitame ahoklo, nelitum ta along pen along ke menmen accident pusi nelitum chipu nangkokpo. Ning jangje thu-ong amatsi nelitum kachurot petpet detlo. Rot petpet pusitame kadokave video clip along ta theklonglo, nelitum ko-ansi rot ma, ko-ansi rore ma, ko-ansi arengso ma, sose ma, Karbi Anglong son thakthak asong japo, hamphang asong atum aphan sitame inut banghini aphan nelitum pachinipon, labangso osomar a-ot kave atum dopo abangke, lasi lapu-an angdeng abangke nelitum non abangke, a-step kedengthuji abangke, nelitum abangke ning jangje ong, keme akam eklem la ong abangke, akeheno si nangkejongdun, lapu tangte to. Nelitum sitame labangke chesong nangkokpo, nelitum si akeme ret ma, hala kachoklemvek a-ok avi chejorvek atumsi kaheno ret ma. Matangte labangke nanglitum Karbi Anglong arat atum seta thakdam thang, Karbi society me nangji pusi nelitum ke kachepeduksi, kadokave ta angri isivet nang pusi nelitum kedo. Sitame la nelitum akeme along japon lin pen ke akeheno nangkejongdun pulote labangke nelitum ke ning jangjepiklo, labangke chokche pusi nelitum abangke pudam. Raikom asaikhi atum nanglitum netlongchik pen dak thana along kotai nangji apot. Labangke mo pen pulo ke, asap o nelitum ta accident lo labangke. Ning jangje ong amatsi hala amuso atum aphan thandun pemelo apot. Nangtum ke non ke chokchedetlo labangke nemenchi pule punon. Sitame non nangrengso det. Non nangtum nangchu jengjeng ni netum nangrot petpet det. Labangke netum aphan akeme a-ot adur pachelar-i nang apot nangtum nangpi nangpo longle chedamtu. Halahai abangke nemenchilo, non nemahang kethek nilo. Pu pen le dodamnon pusi alangtum haladak lo ta chetok tekanglo, netum pini pen keklemklelo damdelo, nangtum keklem ateng amangsi netum ta nangdodunpo. Pu laso kekroisi nelitum ke netum kachinghon asonthot alangtum aphan ta kanghonlo. Pu kitin damsi nelitum ke ahokpet pen abangke arni ke, arni ta the-ang lang ahem arit aphansi pacherap damtoi. Aporial atum aphan seta nelitum hanghe kali hang. Nangchingthum tha, nangchelang tha, pu ingsaise, pupe ako pen ta hang. Apotsi aning kachirui binonglo bon, ahokpet aning kachiruilo bon pusi nelitum ke la-ansi ingtonkok nang pusi kipulo. Sitame alangtum abang aning nangsoronglo non abangke. Lamki kephovek abangpi, la pherangke athengno hala ketheng kechok par ari along exit sap penang an kachepaklang pon pato lasi. Labangke bang arni ke-ong pen kopi pilo ne mati, lake nelitum arideng pen nelitum ke thangta puponpe. Athe nelitum ahok iri pensi kethe. Adep prat prat mute do lake. Nelitum ta ning jangjedun, so-arlo aman kepavir. So-arlo atum aphan alang aman kepavir Karbi akhei atum aphan aman kevir katherakdun nang apotsi nelitum ketheng prat pratlo. Sitame hala exit sap ke lake bang komantu pulo ne, abang nelitum chinidamde. Karbi Anglong arat aphan kopi abirta si pale. Non abangke lalo nelitum Karbi Anglong arat atum sitame mo pen ta neli pulo, rong rup pen danglok sitame lason a-ot langno kedo atum aphan abangke ilitum angbong pen ta kaiketa kachingsaiso do nangji, kaiketa api apo pen danglok lake kelang katarlip abangke kenangsot. Nanghi chere nangpo, non aklimsomar mumar atum sitame mo pen ta neli pulo, ilitum political asonsi mandetlo, political kali pu, YPS ta political ta natma akeme karjap atum aphan ke akeme dodunnon, akeheno karjap pulote nelitum jongsi laso kangsai henodak laso osomar aphan okvi chejor-ri pu kangsai henodak le putangte nelitum along abe nangdun ra Karbi Anglong arat thurpet ra laso alam abangke ilitum isi a-protest si klem nangji pu ansi nelitum ke ning hangdamlo. Lapen nelitum klem ta klempo.